Añárar zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibá Arkanor zobinor mazé mehénnot gorát asé, kucícor mazé asé, entezaror mazé asé ducmonoré maribólla, toiyarir mazé asé ducmonoré maribólla, redi asé ducmonoré maribólla. Eén no thaijjó de ki añárar báiyain gúmzai táikke fálla? Arkanor mazé ziín baki asé olfo solfo Rohingya, iínoré engorí mari mari duñrai der, mari mari kemp golai ferer, añárar báiyain de ki gorédde? Becá becí báiyain de endilla hoódde fúna zar. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, añáráttu baáttu furedde. Kiyólla añára baáre baáre de tolla, bicí buzí de tolla, bicí de asé hímmot, óite óite de asé hímmot fásala giyói de tolla, nizor nái hára deccán uddúa théngor tole zomin accíl de, zominnán uddúa de asé félaiyóre oinno decót sáñra loiyí. Kintu buddí bicí ói giyé goi, furani bicí ói giyé goi, dahár social mediar mazé. Mor báiyain, zibá Arakan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol asé, itarar zedin niki Arkanor mazé Mogé añáráre maa boinaindóre zulúm gorér, mari mari kemp golar duñrai der, iín beggín ítara sogór uottú gorédde. Ítara hátiyar dóri nizor de asé femili ókkolóre kurbani di. Eén Romzanor mazé iftari onorá 5 thiañ diyó, 2 thiañ diyó, 1 thiañ diyó, iín hái háiyóre Arkanor mura mura ítara zindigi gorédde, e Romzanor mazé ruza tákiyóre. Ítarattú kúci lagedde noó mor báiyain. Ítara entezarot gorédde. Bak hoóde ibá no guzore, cíyal hoóde ibá guzore de. Yián monot rakíba. Ítara Ruáingar, asóli Ruáingar fuain de tolla bóli aziya e Romzanor mazé Arkanor zobinor mura murat asé, fura koumolla kurbani dedde. Eén no thaijjó, saári óiye de, gúnzai táikke de, iftari hái hái, eén no buzíyo. Ducmonor moukar entezar gorédde. Deikkó de no onorá, gelle 13 tarikor hóbor uçí aiccé de. Ki mara maijjé, gáñthi ekkuare borbad gorí di félaiyé. Lemcít ziyán Mog bagir gáñthi accíl yíanoré. Te étolla hoitó saidde mor báiyain, eén no tháribo honódin. Ziín zulúm gorér Mog bagiye, incáalla dua goró. Iínor bodola hámaká loibó. Thaimor entezar goró. Ítara buzé becók hotúnot gorá foribó de, hotúnot goríbo de yían. Honódin kintu Mog bagi hoóde ibáre eri nodibó. Kiyólla añárár maa boinaindóre zulúm goijjé de iín añárár Ruáingar ekthibis ókkolé foórai faribó de. Kintu zuúne hátiyar dóijje Arakan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol fordon fordon, ítara yíanoré honódin no foóraibó, honódin no bulibó. Yíanor bodola hámaká loi zaibó. Hók fura Arkan dilót dólo zaibó. Buijjó né mor báiyain? Mog bagiré honódin eri nodibó. Yián monot raikkó. Ruáingar fuain, bagór fuain, Arkanor murár mazé Arsár loiyóre de asé, join óiyore ziín Arsár fous boniyóre Arkanor mura mura duñrer. Iíne honódin Mog bagiré maf nodibó. Añárár maa boinaindóre e Romzanor mazé, Mondu Bosidongor mazé, dua dua gorí, yíñot eggúa, yíñot eggúa asé de iínoré kemp gola ferer, ar hodúnoré de asé thókon zadi di Bangladec far gorái der. Iín honódin bodola noloiyóre notákibó. Iínor ekcen, iínor hísab hámaká loibó Mog bagittú. Yián monot rakíba. Incáalla onorá dua goró Allattú. Alla ítararé kamiyab goré fán. Incáalla, incáalla, hámaká, hámaká Mogóttu, Mog bagittú hámaká, hámaká iínor bodola loi zaibó, hísab loi zaibó. Ar onorá dekór, duniyar insáf, duniyar hotá, iín hondilla de. Onorá fúnoro, dekóro, buzóro. Iín loiyóre, ói aite duniyar maátaháte añárár insáf. Ruáinga duniyair mazé ar táibo né náki añázi zaibó, yián onorá buzí faró. Te étolla mor báiyain, ze rasta uwá niki Arsáye dóijje, rasta ibá baade Ruáinga koumor zobin wafes loon, Ruáinga koumor hók wafes loon. Arsáye dóijje de rasta ibá sára ar honó rasta baki nái, añár buzá mutafek. Toi ar endilla onorá duniyar siyasi yó dekór. Argentina kuthor mazé Bormar hókumotolla kes diyé dé, dóribolla arrest warrant niyala diyé dé, yíanolla rikuwes goijjé dé, iín gorí baade Bormar militeri de asé, Raciyaye, Cainaye loi zaiyóre hondilla hondilla trenin ókkol der. Hondilla hondilla dase jet plane ókkol, drone ókkol dase ítarare modot gorér. Duniyai deké fán. Age duniyai no dekkíl. Onora buzón né? Argentina kuwór case tuli baade hondilla goríyore dase aró power diyore military re gorá bad de yián. Te emottú yián or mazé hondilla buzí faro. Endilla aró onora dekór, Russia loi dase ehón America loi goiyar goi. Zodi endilla muúntu zodi aró óiya iddú tigile, NUG, NUG hoi hoi dase Hawaii hókumotor fuñde fuñde duñródde baiyain, onorar hon hálot óibo? NUG hoçé zaiboi, iín buzí faron né? Siyasot buzón né? NUG tiki faribó fán lager né? America loi zodi Russia loi uggúa óizar goi dóite gile, toi Russia to Bormar hókumot hoóde íba Russiar falok fuar dóilla. Te matta endilla zodi ódde óite gile, edún ase, dimokrasilla bóli larái gorér din tiki faribó fán lager né? Bormar hókumote ya hondilla gorí zeto dóilla Bormar mazé bagi asé, iínoré Russia drone loi loiyóre dase, camera diya drone loi loi keéngorí maredde onora video dekón né Telegram or mazé. Time no fai hísafe onorar muúntu video iín tulí no anidde. Noóite zebáfe Bormar military ya kamiyab óiyore aiyér, Russiattú training loi, Russiattú dase drone aníyore maredde keéngorí bagi ókkolóre. Honó zagar mazé luwai tái no farer gañtor bútore. Endilla Aikka fore marer, Kiyopurure marer Mog bagiye. E Mog bagir hálotore ya hondilla faihána fatol gorí félaiye deikkó né, Mog bagi dáikul no fade deikkó né. Añár nozoror mazé ya dekí diya, Mog bagi hoóde íbare rahámot sára drone loi loiyóre ki mara mariyóre kamiyab ódde military, yían ya dekí de foila bara. Etodin fán kélaiye de yían dekílam de. Hétolla onora siyasotore yó báfi so, buzí so. Dua goijjé, hotá yó beci hoó félaiye, kiyólla onorar muúntu Romzanot házir ói no fari. Házir óibolla time no táke. Toi maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.